O le evangelia matai o mata upu e se fulu iwa. O le a leio o le ava, ua whaamanuia i tamaiti, o le taule elea mau oa. Ua whaaiua Yesu o ia upu o na tuuale e ia o Galileia ua o atu i le lau ele o iutaia i tala atu o Ioritana. Ua muli mai fo i ante ia le motu o tangata e to'atele. O na whamalolole e ia i ante i latou i lea mea. O no mai ai le i ante i o Farisaio ua whaoso mai i ante ia. Ua whape mai i ante ia. Pe sa ea i se tasi o na whatea o lana waa o no mea uma. O na tali atu aile o ia ua whape atu i ante i latou. Tau te lei whaitaulia ea. O le na whaia tangata i le amaktanga, na ia whaia i la ua o le tane ma le whawhine. Na ia whetala i ane fo'i. O le mele e tu uai e le tane o lona tamama lona tina. Ai whatasi malana wa. O na vea leo i la ua o le tino i tasi. O lea e le to luai, a o le tino i tasi i la ua. O le nei, o e ua whatasia e le tua, a ua nei whate e seina e se tangata. O na la taufai mai ai lea i ante ia. Se afo i le mea na polo ai mai ai mose e avatu le tusi a lei, e whate ai i ante ia. O na whetala ia tu ai le o ia i ante i lantou. O na o tau loto i na maa na tu mai ai a mose i ante o tau, e whaatea ia o tau wā. Ai lei whape nā talu mai le amatanga. O te whai atu foi ante o tau. Ai se whaatea ila nā wā, a o lei mulilua ia, ma whai a wā i se tasi, ua mulilua ia. O se whai a wā i le na whaatea ina, ua mulilua foi lea. O na whai mai ai lea o na soo i ante ia, a whai e whaapele tu o le tane ma le whawhine, e ao ina le whai a wā. A ua whetala i atu ia i ante i lantou. E le mawhai o na talia le nā upu e tangata uma. Ua na o e ua fua ina atu iai. A wao iai e unuka o e whaapea ina whanau mai. O iai foi e unuka, o e ua wha e unuka ina e tangata. O iai foi e unuka, o e ua wha e unuka ina i lantou e i lantou. Ona o le malo le langi. Aise na te mawhaia o na talia, i na talia le e ia. O na au mai le i ante ia o tamaiti, i na ia whae o na au i ante i lantou, matatalo. O na wawao atu ai leo o na soo i ante i lantou. O ua whetala i atu Yesu. I nā tuma ia o tamaiti o mai i ante au. Aua le vao ia i lantou. Aua e whapeio i lantou nei. O e o i le malo le langi. Ua whae o na ao i ante i lantou. O na maliu e se ai lea o ia i lea mea. Whauta foi, ua saule tasi tangata ua whapea mai i ante ia. Lea oa o le ie, se ase mele lei au te whaia au te maua ai le ola whaavavau. O na whetala i atu ai lea o ia i ante ia, se ale mea e te taule lei mai ai au. E le ai se tasi e le lei, ua na o le toa tasi o le antua lea. A whai e te fia o i le ola, ia e tausi i poloa inga. Ua whai mai o ia i ante ia, po o le whea. O na whapea atu ai lea o Yesu, aua i te whasio ti tangata, aua i te mulilua, aua i te ngaoi, aua i te moni maupepelo, ia e awa i lou tamama lou tina, ma ia e lo whaantu le lua te tua oi, ia pei o e lava i ante oi. O na whai mai ai leo le taulea lea i ante ia, ua au tausia na mea umatalu ina o iti, se ase mea o toe au te lei whaia. Ua tali atu Yesu i ante ia, a whai e te manao ina ia atu o tōna le leio la wāmio, ia e aluma e whatau atu au mea,
I le e avatuai e matitiva, ona ia te oe lea o le faulai ngā oloa i le langi, i le e sau ma muli mai i a te au. Ua whaalongo le tau lea lea i lea upu, o nāru e se ai lea o ia ma le ti ngā, a wae tele lava na mea. O na whetalai atu ai lea o Iesu i o na soo, e moni, o te whai atu i ante o tau, e whainga tā o na sao atu o le mau oa i le malo le langi. O te whai atu fo i ante o tau, e whaingo fia o na ui atu o se kāmela i le pū o le au, e whainga tā o na sao o le mau oa i le malo le atua. Ua whalongo ai o na soo na lātou matu atau whai ofo ai lea. Ua whape ane, a whai o lea, o ai se tase mawhai o na whaola ina. O na sila atu ai lea o Iesu ua whape atu i ate i lātou. E le mawhai e tangata le nei mea, ai mawhai a mea e le atua. O na talima ia ile o Peteru ua whape mai i ate ia. Whauta, ua mātou tu ua mea ai mātou muli atu i ante oe. Se a fo i se mea mātou te maua. O na whetalai atu ai lea o Iesu i ante i lātou. E moni, o te whai atu i ante o tau. O tau o muli mai i ante au, pe a tia le antali o le tangata i lona nofoali i mamalu i le toe fuata ina. Tau te tia i fo i nofoali i se fulu malelua. E wha masino ai tu a ingo i Israelu e se fulu malelua. Ai se tasi wa ia tu ua o fale, po o uso, po o tua whawhine, po o le tamā, po o le tina, po o le ava, po o le whanau, po o whanua o no lo wingoa, e maua e ia taisa utua se lau. E whaifo i mona tofi le ola whaavavau. Ai toa tele o e ua mua e avea ma muli. O e ua muli foi e avea ma mua.